Bubagra belai kheno uanama singcha khaiwi tabukni kendro hapang tongnairokno Bubagrani sago Isorni no phan tongo. Bumtwi khe convince khlaiwi kendro sorkar tabuk kwbangma ya phano, tabukni bisingono ha khagwi riya phano, ha khaknani prai 70% samung haba doma hai khe tabuk kok chablai tonglaio. Final wngsukya kho, draft khai tonglaio. Chwng khwnamani mote khe mo draft o ADC area ni hani joto power ADC o yapharjaknai. Tabuk chwng ADC yago land tongphano Tripura haste o kaisa si Tripura Land Revenue and Land Reform, Bhumi Sanskar ebong Bhumi wngko ain kaisa si. O ain no tabuk songsodon khaiwi ADC area ni ha khai ADC yago yapharjak sinai amtwi rok. Forest area tongo, total Tripura ni chini je ayoton 68% ADC ni area hwnphano 68% to kom kom hwnmani 60 above percent bolong reserve, reserve forest. Oro kebo tongmo maya. Obono karibo proposed forest hinwi tongo. Bongni proposed reserve forest. Abo Tripura ni bolong department, forest department, uram uram wngkho. Oborokno bo kisa kisa khai forest reserve tongmani no, proposed forest reserve tongmani no kisa kisa khagwi swbaiwi chini ADC area ni jate public rokno rimana twi khe amtwrwi khainani chaitogwi tongo. ADC ni yaphao phan phaiya khai, hai diba, no fund, no development. Phan kwrwi khe kunu development khai maya. Planning phano khai di, planning simi khai tonwi rang kwrwi hinkhe execute khai maya. Rang phaina lama kaisa no Tripura haste o, Bharat borsho o Delhi ni rang phaimani jotto haste ni mukho sochib ni mungwi no rang phaio, chief secretary ni mungwi. Chini Tripura o bo ADC ni yago, ADC ni rang tongphano direct rang sokpaiya. Rajya sarkar ni yago phai se ADC ni yago rang phaio. Norok nukha na February mas ni chwng 7 tarik, 8 tarik se ADC ni kormochari rokno chwng beton rwi mano. Rajya sarkar pokoto dawi khna nadi, soni nadi hwmang hwmang tongo. Nwng 1 tarik rohoya phano, 2 tarik rohoya phano, 3 tarik rohoya phano, 4 tarik rohoya phano, 5 tarik, 6 tarik rohoya phano, 7 tarik le nwng ADC no rang ma rohorkha bwle. Abo ADC ni banta rang wngya khai, nwng o rang bono rohorkha ba, amtwi khe thwngwi tongo. Boni bagwi chini kok khai, rajyo bo chini yago tongnai, separate wngya sak jora, ADC bo chini yago no tongnai, ADC ni rang khe direct Khumulwngo rohorsidi. That is direct funding system. Aborokno twi chwng tabuk movement rok khai tongo. Kaje Delhi ni news jothesto bubagra time to time, miya bo bubagra bai kok sai paio, 2ta, 2:15 somoio bubagra bo mo kokno sao, draft tabuk chengwi tongo, final wngya kho. Chwng sal kisa ulo tam tam draft khaijakha, abo chini MLAs rok, chini MDC rok, ADC ni joto, obono karibo chini warriors rokno bo chwng phunukjagano, abo naibai ya kubaiwi, joti dakti mansak aswkno chwng khaini chaitogwi tongo.